Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, daw ba 5, kaji 17. Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai, dingsa hte gaw lai mat wa sai. Yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Mungga madat hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Hkristu a marang e sha ngu ai mungga ginyan daw 23 hte n-gun bai la ga. Ndai chyum daw hte htawn tsun ai mungga ni grai na yang na ga na saga ai re. Ya e hpaw hpyan manaw myu mi hte kalang bai jawm n-gun la yu ga. Ndai chyum daw hpe lachyum hpyan yang, Hkristu hkum hta daw shan majing tai mat ai ni langai hkrai gaw, asak ningnan lu la nna, dingsa asak hkrung lam de bai n wa sai sha, lani hte lani wenyi masa grau grau kung hpan ai de, shai galai taw nga na, ngu ai re. Makam masham gaw masha langai hkrai hte dan tawk makyit lam re majaw, nye matu nang kamsham ya n mai, na malai ngai kamsham ya mung n mai ai. Ndai chyum daw gaw anhte langai hkrai hpe Hkristu hkum hta daw shan majing ni tai na shadut ya nga ai. Masha gaw Hkristu hkum a daw shan daw chyen tai mat jang she, ningnan bai hpan da hkrum ai wa zawn galai shai nna, masha ningnan prat hte sak hkrung wa lu na re. Hpaji gade chye, janmau gade gup, dinghta sut gade su, arawng aya ni gade lu, gara prat ban, gara mungdan na hpabaw amyu wa mi rai tim, kaning re nawku htung hkrang hta galwi taw ai mi rai tim, Hkristu a daw shan n byin tai ai rai yang, shawng na Adam a matu mara masha dingsa yubak hkum ni sha rai nga ai. Hkristu a daw shan tai mat ai wa gaw lam masum hku na galai shai ai. Langai, wenyi hta galai shai ai lam. Lahkawng, myit masin galai myit jasat shai mat ai lam. Masum, tatut sak hkrung lam galai shai nna sakse hkum tai wa ai lam ni re. Dai ni na mungkan hta masha hpe ningmu masum jit na hte shadawn nga ai. Miwa hku gaw 三觀 ngu ai re. Langai, 世界觀 ngu ai mungkan hpe mu ai ningmu. Lahkawng, 人生觀 ngu ai masha prat hpe mu ai ningmu. Masum, 價值觀 ngu ai manu hte seng ai ningmu. Ndai ningmu masum n ding taw ai ni hpe Miwa hku 三觀不正 nga nna tsun ma ai. Ndai ningmu masum n ding ai ni hpe shinggyim hpawng hta jai lang n manu ai majaw, ahkyak tawn ai lam mung re. Masha gaw mungkan hpe, shinggyim prat hpe, manu lam yan ni hpe gara hku mu mada hkam la ai hta hkan nna, nga pra masa jasat ni shai hkat mat wa nga ai. Ndai ningmu masum n ding ai ni gaw, mungkan shinggyim wuhpung wuhpawng hpe mai kaja ai akyu n jaw, de gaw lam n shapraw, jahten sharun shabya ai jahpan hta lawm taw chye nga ai. Hkristu hta daw shan tai mat sai masha gaw, ndai ningmu ni galai shai mat wa na sha n-ga, tara maigan ni hta pyi grau jaw ai hku mu mada hkam la chye wa chyalu re. Hpa majaw nga yang, nga yawng dang hta hpe hpan da nna gawn hkang up sin nga ai Karai a daw shan ni tai mat sai majaw re. Hkristu a daw shan langai tai mat sai marang e, tinang matu sha myit let sak hkrung nga ai kaw na, masha wa hpe gam jaw gam ya garan kachyan chye ai de, tinang ra ai hpe sha madung dat chye ai masha tinggyeng kaw na, Karai sharawng awng ai lam ni hpe madung dat chye wa ai masha de, tinang myit hpe sha machyu ai kaw na, Karai hpe maju let, masha wa maga hku mung hkam sha ya, nau ya chye wa ai de, matsat shapat masai marai kinsha lasha tsun shaga ai kaw na, si mani mai kaja san seng sari rawng madang nga, chyoi pra wunli ga ni tsun shaga wa ai de, galai shai taw sa na re. Hkristu a daw shan tai mat sai masha gaw, Karai hpe mung, masha hpe mung tsawra chye nna, dingsa ni lai yawng ningnan tai mat wa na sai. Dai majaw masha gaw Hkristu marang e sha ndai prat a kamhpa shara hte htawm hpang prat a myit mada shara lu la nna, ningmu ni ding ding jaw jaw hte Karai a ninghtoi hkum hku ndai prat hpe lai di lu na re, ngu nna kabu hpa mungga len shalai dat nngai. Na la hkam la sai ni langai hkrai hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jahkrang shakup shatsup let shaman ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang hta lai kadai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam let ngai hpe hkye la, prat dingsa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e nang nye matu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye a prat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai. Nang hta lai kadai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha